Hi kola kaya ka mabiti King Production. Hi Mr Makwakwa ha vuyile hi volume Josh Kuteko Mtwanga Mamela Ingisa A tingoma na khipa va bava ende va tsaka a vanhu a tingoma na khipa va bava ende va tsaka hinkwavo a xikhalo xa mina ni lava sapote a xikhalo xa mina ni lava sapote loko va ni vona va li nada u xibile loko va ni vona va li nada u xibile va li makwakwa we wa karata wenu va li makwakwa we wa karata ka biti maxikangete a va pfumeli ku humesa kamale a va pfumeli ku nyikela ni lava sapote mina ni lava sapote mina paranta kwela nyana mini lava sapoti paranta kwela nyana mini lava sapoti paranta kumantamu mini lava sapoti paranta kumantamu mini lava sapoti vakuma kwakwa wakarata kwakwa wababa kabeti angabo Lero ngwela wa mandekeni wena DJ wa mina vai khoma Mr Davis vai khoma Mr Melo na wena Somke na wa Mr Kinta ni ku senzako na Dr wako ai famba sho na Mr Chefs na wena Somke na Mr Amir. Hi kola kaya ka mabiti King Production. A tingoma na khipa va bava ende va tsaka a vanhu a tingoma na khipa va bava ende va tsaka hinkwavo a xikhalo xa mina ni lava sapote a xikhalo xa mina ni lava sapote loko va ni vona va li nada u xibile loko va ni vona va li nada u xibile va li makwakwa we wa karata wenu va li makwakwa we wa karata ka biti maxikangete a va pfumeli ku humesa kamale a va pfumeli ku nyikela ni lava sapote mina ni lava sapote mina paranta kwela nyana mini lava sapoti paranta kwela nyana mini lava sapoti paranta kumantamu mini lava sapoti paranta kumantamu mini lava sapoti vakuma kwakwa wakarata kwakwa wababa kabeti angabo Lero ngwela wa mandekeni wena DJ wa mina vai khoma Mr Davis vai khoma Mr Melo na wena Somke na wa Mr Kinta ni ku senzako na Dr wako ai famba sho na Mr Chefs na wena Somke na Mr Amir.